trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, un, doi, trê, Mariute ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, Mariute ven cun me. Buine sere. Buine sere a ducj i amîs, i compagns di Difindìn il Furlan. Difindìn il Furlan. E usgnot o fevelerìn di un romanç, une opere, une opere leterarie impuartante di un furlan impuartant, Alessandro Manzoni. No jere furlan, no, no jere furlan, no jere furlan, ma amave le seconde cjase. No, al jere un amì dal Friûl, cioè, dîs, sempre, se tu lei tal Messaggero, al è chest, amì dal Friûl, chest al è muart, al jere amì dal Friûl. Manzoni. Ancje Manzoni al jere amì dal Friûl. Amì dal Friûl. Al à scrit un librut, I Promès Sposos. Un panfletut. E panfletut al è dificil. Sì, panfletut, sì, biel, sì, biel, mi plâs, mi plâs, parcè tradusi une peraule cussì dificoltose come pamphlet, panfletut, bielissim, bravo, bravo, compliments. Alore, o ai vint. Scomenci, eh? O ai vint alc? No, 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 no tu vincis nuie, dome la sodisfazion che ti ai dât di dî bravo. Grazie, grazie. Alore, scomencìn a lei I Promès Sposos. Nol è facil, nol è facil. Vustu provâ, scomenci jo? Cominci, cominci. Ah, ok. Chel toc dal lâc di Com. No mi plâs. Com, Com, cioè, ma e je une citât su te Lombardie. Alore, chel toc dal lâc di Com, che volge a mezzogiorno, che va di là tal misdì, tra due catene non interrotte di monti. Prove ti, prove. Tra dôs catenis, catenis di monts. No, non interruptis. Intrupâts tai monts. Dut a seni e a golfi. Bon, lassìn stâ, lassìn pierdi. Nol è facil, chest Manzoni al scrîf un tantin complicât. Complicât, sì, anìn indenant, anìn, saltìn, saltìn. Cumò al fevele di un plevan, Don Abbondio. Alore, par une di chestes stradutes al tornave biel biel da promenade, un toc di francês, no, va ben, da promenade, verso casa, a cjase, su le sere del dì dal 7 di Novembar, Don Abbondio, curato, plevan d'une, ma fevele ancje ti. Une di tieris. Tieris. Accennate di sopra, contade. Contade di sore. Di sore. Il non di cheste né il casât dal personagi, dal personagi, no si trovin tal scrit. Ni a ni, no ni, né a chest lûc, né in dutis lis bandis. Lis bandis. E chest al è Don Abbondio, che al è une figure impuartante, eroiche, eroiche, parcè al è un om sigûr, al è un om che farà la storie di chest romanç, no? Un om veri. Il plui veri vuol dire, il plui suggestivo. Veri, veri vuol dire vetro. Va ben. Ah, il plui sugjestîf, sì, elegant. Un biel om, un biel om. Sì, sì, sì. Mi plâs, mi plâs. No ai capît. Alore, e po Salt e lavoradôr. E saltìn a câs. Alore, o vin finît. Bielissime, bielissime cheste opere. No, bisugne dî par furlan, Alessandri. Sì, però disìn che al è dificoltôs. A je in librerie une traduzion par furlan? Sì, sì, e je il Promessi Sposos par furlan, ma jo o crôt... Parcè al è mui... No, jo o crôt che nô devon fevelâ e tradusi robutis plui semplicis. Sì, sì, sì. Par esempli, lis cjançons dai nestris maestris, Dario Zampa. Mandi, mandi Dario. Il nestri num tutelâr. Il nestri num tutelâr. Parcè che al è un casin a stâ a lei. E jere biele, biele la idee de lei, dai Promessi Sposi. Sì, però al è dificil, parcè al è scrit intune lenghe, une lenghe. Ma al è dificoltôs parcè che scomence che Carneade, cui isal Carneade? Cui isal? Alore jo o finirès cun Carneade, che o voi a cerçâ cui isal Carneade. Alore nô vi saludìn, graciis di dut. De atenzion. E Roc Burton. E Marc Orioles. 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 E Carneade che no savìn cui. Che al è un amì, une persone, une persone strane. Di bande, des bandis. Che crea problemas. Mui problemas. Mui, mui problemas. Ocho Rios. O vin finît. Graciis par cheste pontade. L'apontament al è a le prossime pontade di Difindìn il Furlan, che e je une trasmission sponsorizade da la Comunitât Europeane, il govern de Australie, de Nuove Zelande, de Polinesie, l'ARLeF, no, no, ci à mandât une buine bussade. Une bussade. Une bussade. Ah, une bussade. Bussin, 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 ancje no, bussin, bussin. Finìn ca. Finìn. Vonde, vonde, mandi, mandi. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet.